Aastad lähevad ja sa ei kandu enam kuhugi. Hakkad hoolitsema selle eest, et sul oleks riiulil jämedast radist küünlajalg ja seinal originaalid. Nimelt, olgu kas või viimane soperdis, aga ilmtingimata originaal. Mati Unt, Põlg. Tere tulemast NO99 kunstikooli. Tänase loengu teema on, mis on originaalsus. Umbes 10 aastat tagasi ilmusid Tallinna tänavatele salapärased graffitid. Asfaldile ja seintele olid šabloonide abil joonistatud rottkoerad ja nende juurde oli kirjutatud NP-NK. Ühtegi selgitust ei olnud. Rahvas oli segaduses. Delfi naistekas kirjutas kasutaja nimega Skandaal, kes nad on, mis nad teevad, miks rahvas nende vastu on. Siis ilmus välja rühm noori, kes ütles, et just nemad on rottkoerte taga. Nende kõneisik keegi HH Rott ütles, et nad tegelevad skvottimise ja bändi tegemisega ja et paljud neist on avastanud kunsti tegemise ande. Aga kahjuks on nad linnavalitsusega konfliktis, sest viimane ei ole nõus alla kirjutama 3 banaani lepingule. Rottkoerad on nende sümbol. Jõuline, mässumeelne, revolutsiooniline. Ja registreeritud Hansamaga tütarfirma nimele. See oli Hansamaga reklaamikampaania. Nad püüdsid tabada uut sihtrühma 15–22-aastaseid noori. Kampaania oli edukas. Üks reklaamimees ütles hiljem, et nad planeerisid, et võtab aega umbes nädala, kuni see massidesse jõuab. Aga võttis ainult 3 päeva, sest asi oli sedavõrd originaalne. 1968, mai, Pariis. Noored mässavad tänavatel ja seekord nad tõesti mässavad. Kuid neil ei õnnestu oma sõnumit massidesse viia, sest meedia on valitsuse kontrolli all. Ja siis, 16. mail, valutavad õppejõud ja üliõpilased Kaunite kunstide akadeemia ning asutavad sinna Atelier Populairi. Nad teevad üle 200 siiditrükis plakati, mis edastavad poliitilisi sõnumeid ja näevad väga head välja. Neist plakatitest saavad sõnumi edastajad ja ikoonid. Nende autorid teatavad, et plakatid on lahutamatud võitlusest ja on võitluse relvad. Nende koht on konflikti südames, tänavatel ja tehase seintel. Sellega nad ütlevad juba ette, et kommertsmaailm ei tohi nende esteetikat üle võtta. Nad keelduvad plakateid müümast ja ei näita need kunagi kodanliku kultuurikeskustes. Valdo Rohakas. Valdo Rohakas oli Eesti kunstnik. Ta oli väga hea kunstnik. Aga ka temal oli elu ja olid kulud. Ja seetõttu ta müüs oma maale. Müüs väga palju, sest ta oli väga populaarne. Tema maalid olid enamasti arusaadavad loodusvaated, mida oli mõnus omada ja mõnus kinkida, sest ikka on mõnus, kui eluda seinal on midagi originaalset. Ainult, et ta ei olnud nende maalidega originaalne. Tema rekord oli 17 sellist maali ühes päevas. Originaalne oli ta hoopis selliste maalidega, kuid neid ei õnnestunud tal väga müüa. See käsitluslaad oli võõras ja need kujundid kuidagi imelikud. Tõeliselt originaalne ei meeldinud inimestele. Kuid miks on üldse vaja originaalset kunsti? Sest ainult radikaalselt originaalne kunst on miski, mis ei müü mitte midagi ja mis ei esinda mitte midagi, mis asuks väljaspool teda ennast. See võib kõlada liiga pidulikult, aga kunst on siiski vabaduse oaas. Seal on võimalik olla veel mitte näiliselt, vaid tõeliselt kriitiline ja tõeliselt loominguline. Tõsi, võib juhtuda, et varem või hiljem mõni partei või mõni firma võtab selle originaalsuse üle ja hakkab selle abil müüma mõnda kodulaenu. Aga kuna vabadust on meie igapäevaelus sedavõrd vähe, siis paljud nüüdisaegsid kunstnikud just vabadusega tegelevadki. Näiteks see kunstnik. Me ei tea tema õiget nime. Ta ei anna kunagi intervjuusid naiste ajakirjadele ja tema nime abil ei ole võimalik mitte midagi müüa. Selle asemel ütleb ta, põhiseadus paragrahv 19 sätestab kõigile vaba eneseteostuse ja lisab, linnaruum ei ole ainult eraomandite kogum, vaid see on avalik ruum. See tähendab, see kuulub meile kõigile. Veelgi enam, ta lisab, tänavakunstnikud on nagu timurlased, kes oma uneajast ning oma kulu ja kirjadega teevad kõik selle nimel, et maailm muutuks meie kõigi jaoks ilusamaks ja huvitavamaks kohaks. Praegu ei ole tema abil võimalik midagi müüa. Võib-olla varsti juba on. Kuid loodame, et võib-olla järgmine originaalne kunstnik võtab siis teatepulga üle. Või võtad sina?